Ndiyabhotisa mawethu. Uyabhotisa uDaluxolo kaWowo umzulwana kaNxele kaMakhanda. Disithi makube chosi kube hele. Kudede ubumnyama kuvela ukukhanya. Ndiyakwamkela kule TV channel inkqubo ithi sibiza iinkulu zamakhaya. Ndine message esuka komnye wabantu abathanda umsebenzi endiwenzayo. Uthi lo muntu sicela ukusixelele ke ngokuba yintoni enokwenziwa ukuze izinto zilunge. Fokawo sicela usixelele yintoni enokwenziwa ukuze izinto zilunge. Andifuni kutyaxesha, ndifuna ugawula ndiwarhuqa. Izinto ezinokwenziwa ukuze izinto zilunge. Madoda, make sizameni ukhangela iinkulu zamakhaya. Kutheni le nto kufuneka sikhangele iinkulu zamakhaya? Yinto yokokuba isiko liqala liphinde liyophelela kwiinkulu zamakhaya, ukuquka isiko lolwaluko. Jonga, ngokokwazi kwam mna, ingcibi xa yoluse inkwenkwe rongo yayingaphakami kwauphakama, yayibethwa ilale phaca kwamakhwenkwe kubuza uba wenzani. Kodwa namhlanje uyawubhaqwa umntana uba wenziwe rongo, ingcibi seyithi kwayo omhlawumbi kusuku lwesibini nolwesithathu. Yintoni unobangela? Mna ndithi ukuphela kweenkulu emakhayeni kwenze into yokokuba amasiko angenziwa ngendlela, ukuquka isiko lolwaluko. Isisombululo kwisiko lolwaluko lukwiinkulu zamakhaya. Akukho nto enokusohlula ekubeni into yokokuba lali nelali sizama ujonga uba ngoobani abajongene nala makhaya. Even if it will mean ilali nganye iza kwenza noba yiprojekthi yamadoda. Kodwa ke ngolo project yamadoda kufuneka iquke iinkulu zamakhaya. Ndigqinisa le nto kuba zizo ezinoxanduva lokukhusela amasiko nezithethe, kuba zizo eziphatha imikhonto. Okwesibini, masijongeni indima yamakomkhulu wethu. Masihloniphe indima yamakomkhulu akwinkolo yobuKristu, kodwa siwenze ayiqonde into yokokuba akwinkolo yobuKristu wona njengeziqu, kodwa le ndawo akuyo yeyokugcina amasiko nezithethe. Ngoko ke sicela komkhulu sibe nomntu esimnikwayo. Ikomkhulu ngalinye malibekho umntu elimonyulayo ozawujoyina thina abantu bemveli, thina abantu abathanda isintu. Siyazi into yokokuba ke ngoxa siyenza le nto siyenza nabantu esibanikwe ngamakomkhulu abazawukwazi ukusingxelo kumakomkhulu. Kuba ngokwangoku into eyenzakalayo sifana nabantu abangathi bayazigqatsa, kuba kuvela lo akhokela isintu athi ndimela isintu, kuphinde kuvele lo athi nami ndimela isintu, kuvele lo athi ndimo yena uthetha inyani. Kodwa xa sisonke akukho nomnye okunothiwa wanikwa igunya likomkhulu elithile ukuba makasebenze. Kungoko ke ndisithi ke mna ke ukuyenza lula ukuba ingxaki isekubeni uba ezinye iinkosi zingamaKristu. Ayongxaki loo nto leyo, zingamaKristu zona. Kodwa kumaphakathi akomkhulu ngeke yenzeke into yoba amaphakathi wonke abe ngamaKristu.
ukuba ikhona loo nto leyo wonke amaphakathi ke angamaKristu kuzawunyanzeleka into yoba siyeni kumakomkhulu ohlukahlukeneyo sithi ke ngoku sicela nina nityumbe umntu ozawukwazi ukusebenza nathi. Inoba ndigqibile leyo yesibini. Eyesithathu, iimboni zakwantu. Makucelwe indibano kunye nazo, kuxoxwe izinto ezidla umzi kwicandelo lezenkcubeko, amasiko nezithethe. Sibone ke into yokokuba iimboni ezizakwantu zinantoni na zona kuzo ezinothi zixhase ngayo kwelo phulo. Enye into enokwenzeka, amagqirha namaxhwele ngabantu abo nabo ababaluleke kakhulu kwimveli yethu. Simele into yokokuba sibathathe sibasondeze, sithi sicela nibe inxalenye yeli phulo. Asikwazi ukuqhubekeka sisebenza ngaphandle kwenu, kuba ekugqibeleni ikwanini neniqinisa amakhwenkwe, ikwanini nenihambe nibethelela kule mizi, ikwanini neniyibonayo imizi enenkulu nemizi ephasalakileyo. Sicela ke nize nani senzeni le komiti yebuyambo. Emveni koko ndicinga fana into yokokuba abantu bokugqibela esinokubasondeza kufitshane ziinkonde. Sithathe nje abantu abathile abadala abanolwazi lwamasiko nezithethe, abayithandayo inkcubeko, abayithandayo imveli. Sithi ke ngokumaxheko sicela nibe khona phakathi kwethu ukunika isidima kule nto sifuna ukuyenza. Nisikelele le nto sifuna ukuyenza kuba iibhishophi no-founder no-mongameli kwimveli ngamaxheko. Safama ndigqibile. Andifunanga kuyenza nde, ndigqibile. Mandibala izinto zibe ntathu ke, zibe mbini zibe ntathu. Ingxaki esikuyo ngoku yeyokokuba isystem yabelungu iyasebenza. Nangani iingqondo zethu sifana namantshontsho empangela azama ufuna ugoduka kodwa wakwazi ugoduka. Ayafuna ugoduka kuba ayazibona uba andifani apha, ndifana phaa, kodwa awakwazi ubhabhaye kule ndawo afuna uya kuyo. Siyazibona into yokokuba singabuyela esintwini, kodwa asibuyeli esintwini kuba isystem yesikolo isibambile. Jonga laa nto into yokokuba xa kukho ingxaki kwisizwe sabaThembu, iintatheli ziye kumntu ongusisi ongendanga wesinye isizwe ophendula into yesinye isizwe kubukumkani bamaThembu. Ngumzekelo lo ndiwenzayo. And into ndizithetha ngenkathi noba ndingafa mna ndifele into ndizithethayo, I'm prepared to die for them. Ukuba ziyabulalisa kuba ayikho imveli ekhokelwa ngumntu omnye. Asinayo ingqondo kwimveli ovela aphume kwisizwe esinye aquke zonke izizwe. Bekumele babaThembu banongqondo wabo, amabhaca anongqondo, amampondo anongqondo wamampondo, amabomvane. Ndingazibala zonke izizwe zendlu kaXhosa, bekufanele ukuba indlu nendlu inongqondo wayo. Ithi ke ngoku xa umuntu ephendula into ereyidweni ibuzwa ngamampondo, athi xa ethethayo esiXhoseni le nto ibuzayo ndiyazi ngohlobo, kodwa kamampondo andiwazi uba ayenza kanjani. Ngolo hlobo unika igumbi kumampondo
akwazi uvela esithi lento siyenza ngohlobo. Ngoku siyanyanzelwa, uyabona la system yasesikolweni olahlobo lento kokuba utitshwe into yokuba who was Jan van Riebeeck. Funeka ucengceleze loo nto leyo then uhambe uyobhala i-test. Senziswa loo nto sinyanzeliswa into yokokuba masazi izinto ngokuzixelelwa ngumuntu othile, as if ezi sikhule sizixelelwa bezingezizo. Uthi ke ngoxa uzama ungathi yakhalaza ubone njengomuntu ombi ongathi unomona. Anamona mna koko ndithi isiXhosa siyasherishwa. Umuntu nomuntu uneduty yakhe esiXhoseni. Imbongi inendima yayo, imboni inendima yayo, inkulu inendima yayo, igqirha linendima yalo, ixhego linendima yalo, inkosi, ikumkani, bonke amaphakathi, kubekho namafana nkosi. Bonke ababantu banendima zabo abafanele ukuba bayazidlala. Ingekenzeki loo nto, akukho nto izawulunga. Soze iAfrika ibuye kothi izawubuya, soze ibuye ndifunga unxele kaMaganda. Soze ukuba sifuna ukubuyisa iAfrika yamanyani not eyobuxoki, kuba eyobuxoki iza ngesystem yomlungu. Eyobuxoki sizawusiguqula isintu sisishumayele ngesystem yabelungu. Aba sithi asibafuni kodwa sisebenzisa isystem yabo, singabafuni sinjalo. Isystem yesintu iqale ekhaya ezantsi kwiinkulu zamakhaya, inyuke ize kumaxhego wamakhaya, iye emagqirheni namaxhwele, iye kwiimboni, iye kwiimbongi, iye kwinkosi, iyogqibela kwizikumkani. Ucinga fana into yokokuba ukuba besinenkolo kantu ephilayo yayinokwenzeka into yokokuba sithi sesinethamsanqa loba sifumane unkosi uTilana Gcaleka olanda intloko awayesithi yintloko kakumkani uYintsa. Okay, la ntloko kwathiwa ayiyo yogcinwa eUCT. Umbuzo, ukuba yayingeyiyo kwakutheni ingagoduswa? Ufuna ungixelela into yokuba kwesi sizwe samaXhosa singako basikhulu ukuba landlu yamatshawe ibingenamali, ibingenakwazi into yokuba kucelwe izandla nakwezinye izindlu kuqokelelwa imali kugoduswe la ntloko ingahlali apha, ihlala egameni lekumkani yethu. Kungcono siyazi into yokuba intloko yekumkani ayikho. Yintoni esinokuyenza ukuze ibe khona? Kodwa leyo kuba kubekho intloko egciniweyo, igcinwa in the name of ikumkani eyibaluleke kangaka, ukumkani uYintsa. Yingxaki enkulu leyo. Then siclaima into yoba thina simele imveli. Yeyiphi le mveli side sibe siyayimela? Le mveli side sibe siyimele yeyiphi? Ndicela yeyiphi le mveli lesiyimeleyo, simele eyiphi imveli? So mna engane ndizama ukuyithetha apha yinto yokokuba la ngxaki yentloko kakumkani uYintsa, ola hlobo yaphatheka ngalo, uba kude kube ngoku kungekabikho nto icacayo uba kwenzeka ntoni kuyo, yingxaki enkulu leyo. Isafuna thina mafana nkosi, isafuna thina mafana nkosi, isafuna thina abantu abathi bamele inkolo kantu. Masimele inkolo kantu ngokunyaniseka, siyazi uba siphila kumaxesha okugqibela. Amadoda ana 50 years ngoku ubheka phezulu, omama abana 50 years ubheka phezulu. Mabazilungisele uthetha inyani, sikwazi ushiya inyani ebantwaneni bethu. Akusekho thuba ngokuba ndisebenzele uzuza imali. Yabona ndina 33 million followers kulo YouTube wami, ngabantu abalandela umculo nomxhenzo. Then abantu abalandela imfundiso zami baphansi kakhulu kuba abantu abafuni inthethe, bafuna ngicule ngixhense. Ngelishwa andikwazi
Uphupha nolulwazi nalo kuba nokuba alinakuhoywa nini bantu abaphila nami ngoku kodwa kwiminyaka 800 ezayo olulwazi ndilukhuphayo ngoku liza kusebenza kubantwana abazabe benxanelwe ukufuna ukwenza imveli yamanyani. Umuntu athetha enyanisekile ethetha from inhliziyo uzathi uwunyanisile bekumele ba isizwe nesizwe sinengqondi yaso. Xa ndiwavala ndibethwa nje mna ile COVID kuba bendirhalelwa jikeleza amakomkhulu omhlambi nangonza zami njalo wandajikeleze. Masihlabeni ikhwelo sicele noba kungenziwa into enothiwa ekunothiwa yi-United Kingdom of amaXhosa. Njengoba sinekumkani ezininzi kangaka njena apha kule ndlu kaXhosa zike zizama umanyana zabe zimanyene zibe nekumkani enye eziza kuyonyula. Ezikumkani masithi mhlawumbi ziyi-6 njengoba ziyi-6 njena zingamanyana zithi zakho lumanyano zawugqiba umanyana ziyonyule ikumkani enye. Ithetha ukuthi ke ngoku ukuba sinengxaki edibanisa equka ezizizwe iyakwazi into yoba ezikumkani zidibane zithethe zawugqiba uthetha zize nezwi elinye zisithi thina sithi. Ngolo hlobo ndicinga fanuba isizwe samaXhosa singavakala xa sithetha. Mandenze umzekelo jonga kukho izizwe ebezikade zingoluki ezolukayo ngoku kodwa laa nto zange ixoxwe ngamakomkhulu avane ayazi uba iza kwenzeka kanjani. Ngoku into enzekalayo umntana uvela azolukele kwesa sizwe besingoluki awugqiba ukoluka athi tatakhe yinkwenkwe. Uthi tatakhe yinkwenkwe kuba uzibone indoda ayisiyonto eze ngokwesizwe sakhe sidibane nesizwe samaXhosa kuthiwe ke ngoku iza kwenziwa kanjani. Ngula kanjani lo ufunekayo phambi kokuba laa nto yenzeke yazeke uba iza kwenziwa kanjani. Ndithethe kakhulu bendicinge fanuba ndiza kuyenza ibe mfitshane kodwa nangona ndizamile uyenza ibe mfitshane xa ingakwazanga ugqitha ku-16 minutes le ngxoxo bendingafuni igqithe nangona ndiyabulela ibingagqithanga. Bantakwethu uba ndithetha kakubi ndixoleleni uba ndithetha kakubi ndixoleleni kwaye uba kwindlela endithetha ngayo ziba khona indawo ezingathi ziyahlaba ziyaluma nalapho ndixoleleni okuyithuba lihamba sizawuqhelana. Khumbula mna ndifana nenjini iboshelelwe ngoku yayindim oweza nenkqubo yenkolo kantu eRadio Xhosa le ingumhlobo wenene namhlanje. Laa nkqubo zange ndathetha kuyo ndagqibela ukuthetha ngelaa xesha ndandiyilwela phaa koo-97 ndabe ndiyagqibelisa yathi net bifumaneke zangena iimpulu zahlala enkqubeni kodwa ngelishwa zayiqhuba ngendlela engakhange ikwazi uzizalisekisa iinjongo kuba iinjongo zam ngoku ndandilwela laa nkqubo ndisebenza eRadio Xhosa ndiyi-program advisor. Iinjongo zam naba ndandikunye nabo yayikukuba sibe nenkqubo yenkolo kantu sibe nenkqubo esizayibiza ngoba yinkqubo yenkolo kantu then ezantsi sibe nemibutho eyahlukahlukeneyo wonke umuntu onombutho wesintu even noba ngumbutho wokuxhentsa nje umbutho wokuxhentsa ezilonke umbutho wesintu ufana nebandla lo mbutho ufana nebandla. Ndizama ukuthi ngoku yonke imibutho yezemveli nezenkcubeko yayiza kuba phantsi kwe-umbrella yala nkqubo yenkolo kantu ngokwezicwangciso zam nabantu endandikunye nabo. Eyona nto sasiyifuna thina sasifuna inkolo le ibe yi-umbrella body kodwa apha ezantsi
sonke sicontribute ngokwemibutho yethu eyahlukahlukeneyo. Nini sibone sekukhonya umbutho oyi-1 yavele yatshintsha yaye kuba yilankolo kanti yalicamagu nomuntu oyi-1 ofuna kuthethwe izinto ezifunwa nguye. Ezi zinto ndizithetha apha kule channel yam zezi ndandirhalela uba mazixoxwe kulaa nkqubo, kuba ukuba zazixoxwa kulaa nkqubo ngesethetha uba ngoku siyayazi uba kumampondo ngoobani oongqondongqondo, kumabhaca ngoobani oongqondongqondo, kubathembu ngoobani oongqondongqondo. Xa ndithetha oongqondongqondo mna ndithethi ngeenkosi ubuqu bazo, ndithetha ngabantu abathile mna abaphuma kweso sizwe abarecognizwayo seso sizwe, kuba eyona nto ebalulekileyo ungqondongqondo kufuneke afumane i-recognition kwisizwe sakhe. Makafumane i-recognition kwisizwe sakhe. Umzekelo, mna Daluxolo Hoho, ubungaye eMnqesha ubuze into yokokuba ngexesha kwakubekwa iRharhabe Royal Council apha eMnqesha ngo-1993 wayephi uDaluxolo Hoho zawuthi inkonde zaseMnqesha. uDaluxolo Hoho wayelapha eMnqesha wabekwa njengelungu leRharhabe Royal Council. Nokokuba lo council ayizange ikwazi ukusebenza ngezizathu zento yokuba sithe sawukhululeka sathi qhusa, kodwa into ebalulekileyo into yokokuba wabonwa uHoho into yokokuba ufanelekile into yokokuba angahamba obakho phakathi kootata abadala ababebekwa ngo-1993 kubukumkani bamaRharhabe. Ya manthule ade ndithetha izinto manthule okwangoku mandibaleke ndicinga fanuba ndiwuphendula umbuzo. Uba ndiwuphendulanga ningadinwa kukumane nixoxa nam izinto enifuna ukuzixoxa. Andilwina mntu koko amadoda ayayazi mani, amadoda ayayazi xa ufuna into zilunge kwenziwa kanjani. Ithi inkwengo ngoku ikhalayo uthi kuyo indlela ihamba apha mfana, siyanyamezela. Siqala ngonyamezela sibuye sibe ngamadoda. So ubuyintyanenkeni uzawukhala xa uva ndithetha, kodwa ubuyindoda uzawuthi hey kuzawusetyenzwa camakho.